Kedamtang Phre niphai 24 pen 26 arni an All Assam Karate Association ahin pen Championship 2024 paman ponsi mesen pen pajut ponlo. Bangso aphan All Assam Karate Association ahin pen Karbi Anglong Tourism asaikam aphan kejui kelang adim nangpaklang ponnangji pusi choningri ponlo. Laso kachoningri ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen ardi piponsi lapen methang chithurphlut pen All Assam Karate Association aphan kejui kelang adim mate nongnam kachethang along Kangthilangso alangsun along an jui ponlinlo. Bangso kejui kelang adim mate Kangthilangso alangsun along an EM Ritesh Enghi lapen KASA kongchunbang Doctor Pankaj Teron atum pensi japonlo. Bangso ahut Karbi Anglong arlo chot kalisi nihang nirep angkang nongnam kachethang klong along Kangthilangso alangsun along an AAKA atum paledunsi langsun kelang aning arong chipi ponlo. Lapuson mesen alangsun kepalangdam pen Assam angkang pen kevang Karate Association atum pen Tourism asaikam kelang Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi aphan kachoro pajir pon rinti. ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং এলেকাৰ ভাল ইভেণ্ট হ'ব বুলি। এতিয়া আৰু আমি কণ কণ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে, অভিভাৱকসকলে মানে এই ইভেণ্টটো দেখি পেলাই কাৰাটেৰ ওপৰত বেছি ইণ্টাৰেষ্ট হৈছে। আৰু আহিবলগীয়া দিনত আপোনালোকে অসম, সদৌ অসম কাৰাটে এছ'চিয়েশ্যনে আপোনালোকে সহায় কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু এইটোৱে মই মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং বাসিন্দাসকলে আৰু নতুন প্ৰজন্মসকলে কাৰাটেৰ প্ৰতি ইমানেই ইণ্টাৰেষ্ট হৈ গৈছে যে আহিবলগীয়া দিনত ইয়াৰ পৰাও চেম্পিয়ন ওলাব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু এই কাংথিলাংছ' আজি আপোনালোকক মই নিমন্ত্ৰণ কৰি ইমানেই ভাল পাইছে যে আহিবলগীয়া দিনত আপোনালোকে সকলোৱে আমি মিলি জুলি যদি কাম কৰে, অসমখন আমি বৰ অসম কৰিব পাৰিম। আৰু সদায় আপোনালোকৰ নিচিনাৰে যদি আমাৰ লগত সহায় সুযোগ কৰিব পাৰে, আমিও কিছু ষ্টেপ হ'লেও মানে উন্নতিৰ ক্ষেত্ৰত যাব পাৰিম বুলি আশা কৰিছোঁ। সেইকাৰণে সকলোৱে মিলি জুলি আমি কাম কৰিম আৰু অসমখন আমি বৰ অসম কৰিম। আৰু বিশেষকৈ আজি ক'বলগীয়াই নাই, কিন্তু আপোনালোকক News report, Karbi Anglong Live.